Wih, lumayan guys. Wih, lumayan guys. Aduh, lumayan tuh tambah-tambahan. Wih. Lele strike. Lagi bersama saya di channel Bowie Fokher. Kali ini saya akan menajur di tempat yang kemarin lagi guys, tapi berbeda, membawa teman-teman guys. Ini teman-temannya guys. Oke guys, tidak perlu lama-lama lagi, kita lanjut videonya. Go. Udah dapat aja nih si kawan. Nah, di sana apa ya? Wah. Memang. Strike lagi dia guys. Wah gak iya nih, motes guys, kanan gabus. Oke lanjut. Hari ini saya tidak mancing guys, teman-teman saya saja.
Nah. Congek. Aku lagi mancing. Ceweknya guys. Lagi mancing. Kayaknya berat guys. Angkat. Wih, lele strike kali abang ini betul. Strike terus. Strike. Tadi dia aja. Lepas. Nggak ada. Ini sini. Jadi aku pasang satu di sini. Ke dalam. Ke dalam. Gak ada. Kita pasang lagi guys. Tadi ada perembusannya. Ntar aja. Oke guys. Wih, dapat guys. Dapat. Lumayan lah. Strike Abang Nurrohim. Kesana nengok si punyanya Khairul Nur Ardian. Tengok. Dapat nggak? Cih. Aduh. Belum dapat. Balik lagi. Lola kamu. Tengok siap. Abang Ardian. Bahasa cuma nyangkut. Dapatnya udah lumayan guys. Baru pukul jam 2.20 guys. Lumayan dahan. Alhamdulillah. Aduh. Nyangkut guys. Wih, aduh. Lumayan untuk tambah-tambahan. Oke guys. Ini tong dimakan nih tong. Tempatnya sangat semekali tong. Guys. Masuk ke dalam. Lihat dulunya nih. Guys, bentar. Ini bantingnya guys. Aduh. Lumayan guys, lumayan. Kepala batu nih, main juga. Ya tempat ini guys. Semak. Banyak durinya. Aduh. Pasangin lagi tempat tadi. Nah, tempat itu sempit guys. Sempit, kecil, banyak durinya. Aduh. Ini guys.
30 sampai berapa menit nanti lah ya guys. Oke guys, kita ambil guys pancingnya guys. Kita dapat nggak tahu. Aduh, kayak durinya. Aduh, aduh. Masuk ya guys, masuk. Bismillah. Wih, lumayan guys. Hehe. Mantap. Ini guys, satu lagi dimakan apa enggak ya? Aduh. Wow, dimakan juga guys. Dimakan 2. Hehe. Pasangin aja, pasangin. Oke guys, nah, sekarang kita berdiam di sini guys, nungguin pancing ini 2 sama si Ardians ya. Tuh dia, nah. Lumayan kayaknya tempatnya bagus nih guys. Tuh guys, tuh. Ditarik guys. Pergerakannya guys. Ikan kecil itu guys. Dicari sama Nurrohim. Dia nyariin ya. Dapat keting dia, ikan keting. Teman juga guys. Ke depan guys. Tuh tinggal narik sebelah situ guys. Wih, lumayan guys. Ardians ya. Wih. Pegang dong. Terima kasih telah menonton video ini. Ada baiknya teman-teman klik subscribe dan aktifkan lonceng notifikasinya, atau klik like dan subscribe. Jangan lupa aktifkan lonceng notifikasinya.